Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 22 November 2024, malangizo pokhala ndi chisamaliro cha Alevi. Kunalinji nsabatayi, believer? Zambiri zimene takambirana nsabata imeneyi tadzibwerezabwereza kale, chifukwa gawo lalikulu timamalizitsa malire athu. Tingawakuze bwanji? Titani kuti tikulitse malire? And ndi topic imene tachoka nayo nsabata yatha and tayimalizisa msabata ino. Ndiye kuti gawo lochuluka takhala tikukamba nkhani imeneyi. Tingachoke bwanji pa 2 by 2 nkudzafikira malire akulu kwambiri? Zimene tadzikambirana sabata yatha, zinthu zokwanira 9, dzina mwa izo tadzikamba wiki ino. Believer, tanena zambiri. Mwina pongofuna kuomba mkota kuti lero tikutseka wiki imeneyi, oh, haleluya, titani? Number 1, tikuyenera kupemphera. Number 2, tidzipereka. Number 3, kulingalira mozama kuti malire akuletu. Number 4, kugwira ntchito. Number 5, kuchita malonda. Number 6, kusunga. Number 7, kupanga budget. Number 8, kuphunzitsa ana, and number 10, kupewa ngongole. Oh, number 9. Oh, haleluya, usati 10, kumapete kundi 9, kupewa ngongole. And zinthu zimene dzimwana Mulungu tikayendamo, ndimachita kufunsa dzulo, kodi mwayamba chiti? Ngati simudayambe ngakhale chimodzi, 2 by 2 akhalabe choncho. Tikangochita zimenezi, moyo wathu wa zachuma usintha. Believer, sitingaphunzitse mpingo kuti mudzipereka ngati anthuwo njira zopezera ndalamazo palibe. Tipemphere, ndiye kuti tamtsogoza Mulungu patsogolo. Tikapemphera, Mulungu amene atipatsa vumbulutso, atipatsa chochita. Titalingalira mozama, adzatipatsa chochita. Tikagwira ntchito, zidzipezeka. And zimene tikudzipeza titagwira ntchito, kaya tapanga malonda, kaya kadzochokera kumunda, zimene dzodzo zimene timatani eti, timapereka magawo onse ene kupereka aja. Tili modzi, mwana Mulungu. Wina amanena kuti, "Ndipereka chani? Ndilibe pogwira, ndilibe china chilichonse." Believer, ugwire ntchito, tamagwira ntchito. Usamakondenso kusankha ntchito. Ah, ine zona ndingamagwira ntchito imene? Ah, ine anthu amadzika okha kukhala olemekezeka kwambiri, koma alibe kena kalikonse. Tamvera, mwana Mulungu, gwira iliyonse. Mundimva ka? Gwira iliyonse, bola pamapeto pa mwezi kena kake ukulandira. Mwapang'ono pang'ono malire ako akula. Mundimva na Mulungu? Tingakuze malire amenewa titachita zinthu 9. Tiyende mmenemu. Ndefe tinakambirana kunena kuti tikusweka kuti ife tikhale ojijilika. Tadziona sabata imene, believer, tikhale ana a Yawe koma ojijilika, wokangalika, osakhala atambwali. Nde tinaona buku la Miyambo kuti waulesi akaphunzire kwa nyerere, osamangogona eri eri eri. Munthu wabwinobwino mpakana 8 koloko ali rrrr, rrrr, 9, 10, rrrr, rrrr. Masana ikakwana ti bwanji, ndikufuna chakudya. Baibulo nakuti osagwira ntchito asadye, and amene amadya asadagwire ntchito ndi uchimo. Before kudya mukusweka mudzilapa. Munthu amene amadya masana ngati sadaweke achimwa. Ndipo ngati ndinuyo musadadye, mulape, mumpepese Mulungu kuti, "Ambuye, pepani, ndakuchimwirani. Pano ndiusamba m'manja, ndifuna ndidye koma sindagwire ntchito. Mukhululuke tchimo la utambwali pa ine." Kunalinji msabatayi Mulungu atilankhula: khalani wokangalika, khalani wojijilika. Kaya nkuthamangathamanga, kaya nkuponda njinga kabaza, kaya nkuswa miyala, kaya nkuumba zidina, kaya nkugwira ntchito mwa azungumu, kaya ndi makampanemu, kaya ndi mbomamu, kaya ndi ma NGOs, kangalika, jijilika, onesa luso lako, usakhale tambwali, fulumira kupita ku ntchito. Zimenezi malire ako adzakula, malire adzakula. Ndinako kutsimikizika mtima kuti Mulungu alankhula ndi ambiri pa topic imeneyi, molingana ndi ndemanga zimene ndalandira. Ena amachita kulira, ena amadzimvera chisoni, "Sindachite bwino, sindachite bwino." Pempho langa, endani m'mawu, chitani mawu, malire anu sakhala chimodzimodzi, sakhala chimodzimodzi. Believer, dzulo timaona ife kunena kuti kothawira koyenera. Joshua akuwuzidwa Mulungu kuti umange midzi yopulumukirako, kuti munthu amene apha nzake osati mwadala adzithawira kumeneko, asamaphedwe, chifukwa mchipangano chimenechi ukangopha nzako nawenso uphedwe, ndi diso kulipa diso. Ndiye Jehova kumuuza Mozesi, Joshua kumkumbutsa kuti zimene ndalankhula ndi Mozesi, tapanga zimenezi. And Joshua adapangadi zimenezo. Munthu akangopezeka kuti achita ngozi, apha wina mwa ngozi, kaya mgenda mwala, kaya ampha nkayendesa galeta, kaya ampha nkasewera, akuti munthu ameneyi chipulumutso chache chidali athamange kwambiri akafike pa chipata. Akangofika pa chipata, kuti mkulu wa mudzi amulandire, amulonjole, amulonjere, afotokoze imfa imene yakhala bwanji, kenako kuti ampase malo. Ndedziwa timanena kuti ukangopalamula udzingothamanga. Ukakhala mulesi pakuthamanga paliwiro, amene waphera m'bale wawo akakugwira akuphanso. Ndekuti upulumuke dzimaswekera kuthamanga, kuchita mwachangu kwambiri kuti upulumuse moyo. Believer, ndi zimene zinkachitika mchipangano chakale. Ndefe tinaifukula nkhani nkunena kuti wopalamula athamangire ku mudzi wopulumukirako. Mchipangano chatsopano tithawire kwa Yesu, tipite kwa Yesu. Yesu akunena kuti ndiye khomo la nkhosa. Tikayime pa Yesu, tifotokoze mlandu wathu, ndiye kulapa. Ndiye timanena kuti mchipangano chakale akamanena kuti munthu uyu wapha, ndiye kuti atenga chikwanje kapena atenga mpeni kapena kuti achita choyipa, amphani munthuyo. Ndiye kuti tchimo lakupha inkalembedwa. Mchipangano chathu chino chatsopano, believer, Baibulo ikunena kuti kungoganizira wina zoyipa wapha kale. Ndiye timanena dzulo, tili ndi anthu opemphera amene apha anzawo mu mtima, maganizo, kwafunira zoyipa maganizo. Ndiye timanena kuti mwina nkutheka dzachitika. Mwangozi, maka chifukwa chokuti wina adakukhumudwitsa, ndiye udampha m'maganizo, thamanga liwiro kumalo opulumukirako kwanda kwa Yesu. Pita kwa Yesu ukapepese, pita kwa Yesu ukafotokoze mlandu wako. Dziko langa ladzala ndi zimfiti zopemphera, zimfiti, zimfiti za mayi achigwirizano, amayi adolika ambiri, zimfiti zopha anzawo maganizo, oyimba kwaya koma mfiti wopha nzake maganizo, amatumikira inde koma ndi mfiti, apha nzake. Kupha munthu mu mtima, akhaliranji ndi moyo? Ndibwino kadangomwalira. Ndife opemphera inde, koma abwana athu kuntchito tidapha kalekale, abusa athu tidapha kalekale, akazi athu tidapha kalekale, amuna athu tidapha kalekale. Kunalinji msabatayi? Thamangira kwa Yesu, iwe amene udapha wina m'maganizo. Mchipangano chakale sizikusoweka mpeni, believer. Pali mipeni ya mumtima, anthu akungophedwa, akungophedwa, akungophedwa. Ena ndinena pano, dokotala wamkulu ali pa chipatala pawo, adampha kalekale. Ena headmaster wawo adampha kalekale. Peya wawo samakondwera naye, adampha kalekale. Demo wawo, demo wawo adampha kalekale. MP wawo, MP wawo sankonda, adampha kalekale. Nduna yawo, president wawo adampha kalekale, chifukwa cha mavuto ena. Believer, zimachitika idzidzi mwa ngozi chifukwa cha kufinyika. Ndimati nene, pita ukapepese kwa Yesu. Wapha anthu angati? Wapha anthu angati? Timalankhula dzulo, mabanja mumuli mavuto mmabanjamo. Popeza ukwati tidadalisa kutchalichi, ndiye ndikangomsiya apa, akangofika ku khoti indivuta. Kutchalichiso ndiye kuti masakalamenti andikwidzinga nawo. Ndiye munthu umafika mpaka nakupempheratu. Believer, anthu apemphera, "Ambuye, mtengeni uyu ndikhale pofulu, mtengeni uyu." Akunena ati okondedwa wake, mamuna wake akupemphera mkazi, "Ambuye, tangochitengani, tangochitengani ichi chimista chimwala chundizunza kwambiri, tangochitengani, tangochitengani." Baibulo lina kuti ndiwe mfiti, wapha. Pita ukapepese kwa Yesu, pita ukalape. Usoweka uthamange kwambiri ku nyumba yapulumukirako. Amuna anu enanu mudapha, mudadzusa, mudapha. Nanga sikuyambanayambanaku? Mukayambana, kenako mumadzagwirizana kopsa, kenako kumati, "Ii, akadangofa ndeni kadavutika, apazamba kuyenda bwino." Pakakudusa miyezi 3, chimamuna chabweranso chibandubandu, kenakonso mwachiphanso, mwachiyika mbokosi, mwachikwirira, koma muli naye. Kenako basamba uchita bwino, "I, Ambuye, zikomo, asintha, paja kadafa ndikadavutika." Mwamphaka ngati mamuna wanu, mwamphaka ngati mkazi wanu. Ena nomwapangana kale ndi zibwenzi zanu, "Tangodikirira, akudwala, tango." Haleluya! Kunalinji nsabatayi? Ndeti manena dzulo kuti kusamwalira, samwalira amene mungati mwadzuka bwanja kuti lero better, lero mutu uja wazizira mchestimu, ah, better, zikuoneka kuti kusintha kulipo. Iwo osapitirizanso ye, palibenso kuti ziko mwambuye mzanga yakuti akupeza bwino pompo, ndi pamene akuyamba kukhumudwa, ndikuti imfa ili patali. Mwapha akazi angati? Ena mukukhala ndi maliro, mkazi simukumfuna, mukufuna atafa, koma mukugona nayebe kuchipinda kwanu basi, "A darling, darling, darling," koma mumtimamo mudampha kalekale. Mfiti. Ndeti manena dzulo kuli zigololoso za mumtima, anthu akumagonedwa mumtima, kungumuyang'ana mkazi, kuona kasiketi, mtima uja ba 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 ba. Thamanga, thamanga kwa Yesu, fotokoze mlandu wako. Ndi azimayi angati mukugonana ndi amuna mmaganizo? Ndi azibambo angati mukugonana ndi azimayi mmaganizo? Ndi angati amene mukupha anzanu mmaganizo? Ndi angati amene mukuchita phada mmaganizo? Tamvera, kuli mudzi wopulumukirako kwa Yesu. Bwera kwa Yesu, pofunika liwiro. Usadamwalire, bwera kwa Yesu, pafunika liwiro. Bwera kwa Yesu udzafotokoze, bwera kwa Yesu udzalape, bwera kwa Yesu udzalape machimo ako. Ena mudapha apongozi, ena mudapha kuchimuna, ena mudapha kuchikazi, maganizo. Bwera kwa Yesu mpepese before kumwalira. Haleluya! Kunalinji nsabatayi? Kumwamba kwalankhula, kumwamba kwalankhula. Loleni kuti tiombe wiki imeneyi powerenga buku la Joshua, chapter number 21. Dzulo timaona chapter 20, lero tikuona chapter 21 pa subtopic yonena kuti pokhala ndi chisamaliro cha Alevi. Lero tikufuna tione pamenepa, pokhala komanso chisamaliro cha Alevi. Joshua chapter number 21, tiwerenge mavesi atatu mpaka na vesi number 4. Midzi yokhalamo Alevi ndi mawotsogolera. Vesi number 1, Baibulo likunena kuti, "Pomwepo, pomwepo akulu a nyumba ya atate a Alevi anayandikira kwa Eliazara wansembe ndi kwa Joshua mwana wa Nuni ndi kwa akulu a nyumba za atate a mafuko a ana a Israeli." Vesi 2, "Nanena nawo ku Silo mdziko la Kanaani, ndi kuti Yehova analamulira mwa dzanja la Mozesi kuti atipatse midzi yokhalamo ife ndi mabusa a zoweta zathu. Ndipo ana a Israeli anapatsa Alevi kutapa pa cholowa chawo monga mwa lamulo la Yehova, midzi iyi ndi mabusa awo." Atate, leronso tili pamaso panu. Sitimatopa kudza pa inu, podziwa kuti thandizo lathu lili pa inu, tsogolo ili pa inu. And tikamabwera pa inu, Jehova, nkutilankhula, ife timalimbikitsika chifukwa tili mdziko lowawa. Mutilankhulenso, mutilimbikisenso, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, pokhala ndi chisamaliro cha Alevi. Ndili message lero, ine ndili mkatundu lero. Alevi akusoweka pokhala, Alevi akusoweka chisamaliro, Alevi akusoweka zithandizo. Akuti Alevi amenewa, believer, tikukamba za Alevi amene ali atsogoleri a mbumba ya Israeli. Loleni ndifukulelere mu Chipangano Chakale, maudindowa analipo angapo. Panali ena mafumu, ndakhala ndikupabwereza pamenepo. Ena ndi awo Alevi okhala ku chihema. Tidali ndi aneneri, believer, kanabasa kanabasa, aliyense adali ndi ntchito yake. Alevi awawa ndi amene ankakhala ku chinyumba cha Yehova. Alevi awa nga ntchito ku chinyumba cha Yawe. Alevi awawa nawonso ankafunika cholowa. Alevi awawa nawonso ankafunika malo. Ndiye malemba anena kuti Aleviwa anafika kwa mkulu wawo Eliazara, namfotokozera komanso pamaso pa Joshua, nkunena kuti, "Tifunanso ife pokhala, tifunanso ife chisamaliro." Baibulo ikunena kuti adafotokozera mbumba ya ana Israeli, ndi akuti fuko lililonse lidatapako, fuko lililonse Lidathandizirako fuko lililonse la ana a Israeli adachimvetsa. Ndi zoona, Alevi afunika gawo. Ndi zoona, Alevi afunika chisamaliro. Ndi zoona, nawonso afunika cholowa. Ndi zoona. Ndi akuti adawaninkha nawapasa iwo, osati okha, ngakhalenso mabusa awo adawapasanso gawo, nawapasa chochita, nawapasa pokhala, nawapasa chochita kuti nawonso apeze cholowa mfuko la Israeli. Believer, pokhala Alevi lero, ndimafuna ndinene, bwana Mulungu, Alevi anu akukhala kuti? Alevi anu amakhala kuti? Chisamaliro chawo chikuyenda bwa? Ndikukamba ndi ana Mulungu. Ndiyamika Mbuye, message ikupita kwa believer wina aliyense. And kumwamba kulemekezeke, pa dziko langa pali mipingo. Believer, ku dziko kuno kuli mipingo, mayina ake akuti titchule dzina 1 2, believer, tikhoza kufika 5000. Mayina ambirimbiri, and mayinawo sikuti ine ndinawo vuto, mayina ambirimbiri. Kumwamba kulandire ulemu. Koma chimene ndikufuna kulangiza lero, akukhala kuti Mulevi wanu? Chisamaliro chake chili bwanji Mulevi wanu? Pa ntchito ya Yawe imene akuyigwira Mulevi wanu, amakhala pati Mulevi wanu? Ali mcholowa Mulevi wanu? Nthawi zonse ndimayamika anzathu mipingo ikuluikulu, ndimalephera kuyitchula pano. Muli mmadongosolo abwino, kumwamba Mulungu adzingokodalisani. Kuli miphakati, amakumana mkati mwa wiki, ndadapasana chochita. Mulevi wathu tidzipanga naye dere, Mulevi wathu, wiki yoyamba ya sabata mphakati wotchedwa kuti Jerusalemu ukatumikira kwa Mulevi. Chisamaliro, believer, amagona kuti abusanu? Mudayambapo malingalira zimenezi? Ndiyamika Ambuye kuti mumapita kaona kunyumba kwa. Kumwamba kulandirire. Mudayamba mwaona pamene amagona? Believer, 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 ndikufuna ndikupatse ntchito wiki inoyo. Abusana amagona pa? Mukudziwa ena mutati muone pamene pakugona adzitumiki, mukhoza kumva chisoni. Mutati muone pamene pakugona Alevi, mukhoza kumva chisoni. Kuyang'ana, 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 ah, ah, munthu wa Mulungu, mmagona apa? Mumafunda zimenezi? Nkadakonda ine kuti pa branch yanu pakhale ajaona zithandizo kwa Alevi, kuti tiyeni tikaone pogona mtumiki. Believer, mukhoza kukhudzika kapeza mattress aja ochoka pakati, bedi yochoka pakati. Akangogona pamenepo, onse amakumana pakati. Mbali ya bedi njonyamuka, mbali iso yonyamuka, pakati papalika dzenje. Inu nkumadabwa, kodi munthu wa Mulungu, pogona panu mpamenepa? Mukhoza kukhudzika. Pitani mukayione neti yawo. Pena mukhoza kukhudzika kuti kodi neti mmenemu mumapumamo bwino? Kuyang'ana neti, kuyang'ana neti ya fumbifumbi, ya litsiro kuchoka kumeneko, aliyense chifuwa kutsokomola mpaka nangati ali ndi chimfine, fumbi lopezeka pa neti ya Mulevi. Ndimafuna ndikupaseni ntchito, believer, makamaka zidzukulu za Ayuda, ana ayawe. Ndimati mundimvetsere, khalani ndi mpata ofufudza: akukhala potani Mulevi wanu? Akudya chani Mulevi wanu? Akugona potani Mlevi wanu? Chisamaliro chake nchotani Mlevi wanu? Ndi ntchito imene Mulungu atipasa kuti tichite. Believer, ndikutsimikizira, muli ndi mtumiki wabwino kwambiri ku church kwanu. Abusanu ngodzipereka kwambiri ku church kwanu, amakangalika, amakupempherani, kukusalirani kudya ku church kwanu. Ndi mtumiki odalisa kwambiri, amatumikiranso bwino kwambiri, wodzichepesa, osamalitsa mayitanidwe, alibe mbiri za phadayi, amamuopa Jehova, amakangalika. Pempho langa, Mudzilingalira pokhala iye, mudzilingalira kuti akugona pati, mudzilingalira kuti nyumba mwake muli mukudziwa, ena mutati muone mipando ya abusani, mukhoza kuchita manyazi, zikhoza kukhudzani kwambiri. Mudalowamo kale mnyumba mwawo, pa sitting pawo kulowapo? Mudalowapo kale? Kaoneni TV imene agwiritsa ntchito, zija zakalekale zokhala mchinchombo, colour ake ndi black and white, munthu samona bwinobwino. Haleluya! Muchitepo kanthu. Ndibwereze, muchitepo kanthu. Kuli ma plasma, believer na Mulungu. Sindife osauka iya, sindife osauka iya. Zonse zili ku dziko kuno nzatate wathu. Tenti zitenge, tizigwiritse ntchito pa Alevi. Haleluya! Mukamati muli pa tebulo, ndikuyamika Mbuye kuti ndikulankhula ndi anthu amene malire awo adakulitsidwa. Believer, samazichepese, siwe munthu wamba. Mulungu adakukweza, Mulungu adakulitsa malire ako, Mulungu adakupasa dzakatundu. Ndimafuna ndikupase ntchito, ulingalire: amadya chani mtumiki wako? Amadya chani mlevi wako? Mlevi wako amadya chani? Chisamaliro chake chili bwanji? Akamati ali pa tebulo, amadalisika ncha? Kodi mudadzilingalirapo? Message iyi singalandiridwe ku dziko, message iyi sangayimvetsa na skeva, message iyi anthu amene sali Ayuda samvetsa, anthu asatembenuka mtima samvetsa. Ndimafuna ndikupatse chochita, ulingalire zimenezi. Buku la Agalatiya, Agalatiya chapter number 6, verse number 6, Chipangano Chatsopano, Agalatiya 6 verse number 6, Bible inakuti amene amaphunzira mawu akuyenera kumchereza mphunzitsi wake ndi zabwino zake. Amene amaphunzira mawu adzinchezera mphunzitsiyo ndi zinthu zabwino zake. Funso yanga nkumati, kodi chabwino chimene muli nacho inu ndi chani? Akuti mudzipita kanchezera mphunzitsi wa mawu a Mulungu ndi zabwino zanu, osati mansanza anu ayi. Mudzinchezera mphunzitsi ndi zabwino zanu, chimene mumachiona kuti nchabwino pa banja lanu, chabwino chimenecho tapita ndi mukanchezere mphunzitsi wa mawu a Mulungu. Agalatiya 6 verse number 6, malemba achita tsindika. Ngati mumakhala pansi mchalichi, mbusa wanu nkuima nkukuphunzitsani, Baibulo ikunena kuti mudzinchezera ndi zinthu zanu zabwino, mudzinchezera ndi zinthu zanu zabwino, kuti nayenso mulevi ameneyi akhale mpokhala, akhale mpogona pabwino, pokhala mulevi. Eti nyumba mipando mulibe, mangokhala pamphasi, pokhala mulevi. Believer, ndi ntchito yathu ana Mulungu tisamalire pokhala mulevi. Mudziwa chimene Israeli adachita? Fuko iliyonse idatenga gawo, idatapapo pang'ono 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 pang'ono. Alevi akhale mpokhala pang'ono pang'ono, mlevi tinsamalire pang'ono pang'ono, mlevi asachite kuyenda moyo okulukutika, pang'ono pang'ono. Ndikunena ndi ena, mlevi wanu nsapato yake simungadziwe kuti nsapato imeneyi akupita kummawa kapena akupita kumadzulo. Believer, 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 ndikulankhula chinchona. Ena mwakhala mukungoseka, koma ndiye kuti nsapato ya abusa yosakhala bwino, eti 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 eti, eti kutsogolo kosaoneka. Kodi muli ndi udindo oseka kapena udindo okonza zinthu? Believer, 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 pindukampa ndi ena abusanu, trouser amene amavala njayikulu, oversize, malo mothandizirapo mmangoseka. Kodi simungatenge nawo chisamaliro? Ati trouser ya man of God akhoza kulowamo anthu atatu, eti nkumaseka. Zilinso mtemberero zimenezi. Akumavala jekete yayikulu kwambiri, nkushora, ali mkarundu. Mulungu adampasa karundu mbali reku zachuma, ngoshora. Adapasa inuyo kuti mukhale thandizo pa iye. Ndimafuna ndikumemeni, achezereni. Ndimafuna ndikumemeni, afunireni pogona. Ndimafuna ndikumemeni, kaoneni pamene amagona, kaoneni matiresi awo opanda nsalu yomwe, matiresi achakalekale, akalekale, fumbiriti fumbiriti pogona pawo, madyedwe awo, mavalidwe awo, zochitika zawo. Believer, tenga gawo, tenga gawo, tenga gawo. Ndi abusa ako. Ena ngakhale anyoze, koma ndi abusa ako, amatumikira pa iwe, ndi abusa ako. Tenga gawo, tenga gawo mmene ungathere. Ndilankhulechi, anthu sakukonda. Ena anena zambiri: "Ah, mukuchita zimenezi kuti akhale ndani ameneyi? Tentinsiye choncho." Believer, ndinene pano, pali kudala pakutumikira Mlevi, pali kudala. Believer, ima naye, Mulungu sadzayima nawe. Werenga Genesis chapter number 12, verse number 1 mpaka na verse number 3. Mulungu amamuwuza Abraham: "Abraham, tuluka upita ku dziko kumene ndidzakusonyeza." Mukudziwa, muli naye branch imeneyo. Adabwera pamenepo, adamtuma ndi yawo, ndipo Jehova adalonjeza kuti abukisa dzina lake. Jehova andalisa nsandutsa akhale mtundu waukulu. Ndipo Mulungu akumuwuza kuti, "Ndidzadalisa aliyense kukudalisa iwe, ndikutembera aliyense amene adzakutemberere." And cha namba 6, yawe akunena kuti mabanja onse adzadalitsika chifukwa cha iwe. Mumadziwa kuti dzikuyenda chifukwa cha Abrahamu, man of God, ali konko Mleviyo? Kodi mumadziwa amakupemphererani, amakusalirani kudya mbusa wanu? Mumazidziwa? Mumadziwa kuti bizinesi yanu iyende chifukwa cha munthu wa Mulunguyo? Mumadziwa kuti mudzitetezeka chifukwa cha munthu ameneyi? Baibulo anena kuti mabanja onse adzadalisika chifukwa cha iwe. Aliyense akukudalisa ndidzandalisa. Mufuna mdaliso wa Yawe? Msamaleni Mulevi, mkhazikeni malo abwino Mulevi, mdyeseni Mulevi, mvekeni Mulevi, ima naye ni Mulevi. Kudziko akusanga apase chakudya chifukwa amalankhula motsutsana ndi tchimo, amauza iyi ndi phada, muyendemo. Zimenezozo kudziko sangalandire. Ndimafuna ndinene ndinu woyera mtima, mbumba ya Chiyuda, Maisraeli, Makhristu, tamverani: ndi gawo lanu kuyang'ana ndi kulingalira kuchitapo kanthu pamalo a Alevi. Chisamaliro cha Alevi anu chili mdzanja lanu, chili mdzanja lanu. Believer, maso anga andaonene adzitumika amene Mulungu adalongedza katundu, koma moyo wawo asachuma ngokulukutika, moyo wawo asachuma sikuyenda bwinoyo. Ndili ndi pempho: ima nawo mmene mungatere. Iniyo chabwino chanu ndi chani? Mukudziwa, wina chabwino chacho chikhoza khala zira, ena ikhoza khala bread, ena ikhoza khala shuga, ena mukhoza kukagulira TV plasma yabwino, ena chabwino chanu mukhoza kukagulira galimoto. Mlevi wanu, Mlevi wanu, chita naye mmene mungatere. Ena mukhoza kukamangira nyumba yabwino mmene mungatere. Ena mukhoza kukagulira ndiwo 20 kg kalowesa mfriji mmene mungatere. Ena mukhoza kugula nsapato, ena mukhoza kugula suti. Chabwino chanu, chabwino chanu. Vesi namba 6 akuti, "Musanyengedwe, Mulungu sanyozeka. Chimene ukuchifesa, chimene chomadzachitani, umadzachikolola." Tamafesa iwe, tamafesa kusamalira Mlevi, tamafesa, tamafesa kumpezera malo okhala. Ena chabwino chanu mugula mattress, ena chabwino chanu mugula bedi, ena mudzagula blanket. Eti mtumiki kumafunda chitenje, chitenje chobwerera mchuno, mapasi onsewa panja, mtumiki nkumanjenjemera ndi mphepo mpaka na chibayo kunkwidzinga. Koma chimpingo chimene akutsogera, chimpingo chachikulu kwambiri, chigulupu chimene akutsogera, chigulupu chachikulu kwambiri, ana a Mulungu amene akuatumikira ambiri, koma nkumadusa munyengo zokulukutika, zosowa ngakhale chakudya chomwe. Eti ti osapezeka, ti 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 imene kumweda bola madzi otentha opanda ni mkaka omwe. Ah, believer, Mulungu akulankhule, Mulungu akulankhule mwapaderadera. Pafunika malo akukhalapo tani Mulevi wanu, agonapo tani Mulevi wanu, akuvala bwanji, akudya chani Mulevi wanu? Chisamaliro chache chili bwanji Mulevi wanu? Nsapato yache imaoneka bwanji Mulevi wanu? Tengani gawo, ana a Yuda, tengani gawo. Bwanji mutilondole sabata ya mawa? Ndimati ndinene kuti Nkhata Bay, Mpamba, tipepese chifukwa cha mavuto ena, sinatsaganira, koma msonkhano sunalephereke. Msonkhano ulipo kumeneko, tiyeni tikasonkhane kumeneko, koma sinatsagane nawo. Haleluya! Msonkhano wa anyamata, chifukwa cha mavuto awiri atatu, mafuta avuta kwambiri dziko kuno, kuli ziwiri zitatu, koma tiyamika Ambuye kuti msonkhanobe ulipo. Atate, mdzina la Yesu, tithandizeni, tithandizeni. Tili ndi ntchito, tili ndi gawo, malo okhala Alevi. Chisamaliro cha Mlevi mwachipereka m'manja mwathu. Asachite gona njala, asachite kugona, asachite kugona povutika chonchi. Mulungu, mulankhulani mwana wanu uyu, mudampasa katundu uyu, si munthu wambayi. Atenge gawo kwambiri panopa, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.